joto se ready hino ba. Joto bukhuk songno bo hambai yapharo. Ang kwbang kok saglak, Uttor Maharanipur hwnkhe ang kirio hai. Age ang Uttor Maharanipuro phaiphuru, jedin escort manya hwnkhe ang sori hamya hinwi sai phaiya. Karon oro CPM ni birudde khaikai bipod, norok joto nukha abo. Onek borok bwsa kwmakha, bwsai kwmakha. Ani boyos khub kom aphuru hai. Norok ano vote ri MLA snam rohorkha. Police rok bo phai Naresh Debbarma no kok langkha. Ani bokhorok saka bwswk bipod phaikha o elaka o. Hazar hazar borok nokhor laiwi sir boni bichar khlaima rwnai. Ang onek uanakha, uanaman pore bo jonogon bai nongkhorwi birat andolon khai assembly jora tlang thangmani kok ang tabuk muitu tongo. Naresh Debbarmani bihik bwsajwk malaikha thangnai 2-3 mas age. Tabukbo tongkho. A dinno pogwi ta thangni kebo. Kintu tini Maharanipuro phai nukmani juda wngkha. Mwtwi khe mo dui chal swnglai mwtwi khe meeting khailaimani buiba picnic si chalai khe. Tar mane din kaham wngkha. Agi escort kwrwi khe MLA je phairakya. Tabuk dui jal swngwi se chwng meeting khai mankha. Tar mane Tiprasarokni bwkhao thansani juar phaikha. Haching chini bukhuk Monihar sao, bini kok paijabo phan baksa khe tonglaidi, ang ma uansukha oro achuk. Bahai khe bwrwini phan bai chwlani phan baksa khe bahai khe. Bo khe kok kwchari kwlang thaka, phan baksa khe tonglaidi hinwi. Abo bwrwi bai chwla phan baksa khe tonglai mano. Na thaching chini takhuk Komol Koloi sama hai khe phan sotonlai ma nailai sinai. O kokni ortho wngkha, bipod apodo tamo bwrwi tamo chwla, chwng jotono chango ri ma khaui nokhornai ma kok sa bai. Norok onek borok YouTube nai nai bwkha beljago. Ang sio thaching ang oro achugwi naikha borok bo Ompi Bidhan Sabha kendro o 13 poribar Tipra Motha yakarwi BJP o habu. BJP ni chai nungwi kuno kam kwrwi hai. BJP emon party wngkha Tripura o. Ang agi charai phuru sadi pujono nugo. Wak bahan tabuk se boniwi bogo. Chwngbo kailai panda rogo thangle sar tei kisa rini hwnbano kwlai abo phunugwi tono hai. Abo just phunugo hai se. Karon ta wak bahan dam wngkha hai se. Agini hai jodi rikhai 1.5 kg chai mannai bo onek borok kwrwi chini hai. Kaisa kailai panda parnano pasta wak nangnai. Agi wak bahan bago je nangsak rw hai se. Chai maya khibi rio. Onek bikhari rok phai abono thumwi chalai chwng nugo. O BJP party ni bo amtwi obostha wngkha hai se. Jone jone dole dole Tipra Mothani swbai maya borok. O chini ani bo tongra bisi subida hai. Tini oro ja ani age kok sanai rok maiko kongrai kha bai klangkha tagano bo phaisinai. Kok kwrwi. Tei yapharnai yaphar tongo, songothon kaham tabuk hai. Tabuk kha BJP ni obostha kaham ya. BJP Bidhan Sabha election ni age kom khai nobar kotor phunukliya chwng. Montri rok thango, mukhyamantri thango, sao oro 300 poribar, oro 400 poribar jogdan khaikha. Chwng khe bwkha kwlwilai tongkha, taklai tamo no sili hai khe. Naiba vote bakso jokhon khukaikha, matro 100 jon borogo 39% borok se BJP no vote rw. BJP ni against o tabukbo 61 jon borok lama kasui tongo, borok siya go tabukbo hai khe. O Kalyanpuro, o Kalyanpuro jodi CPM bai Monihar ni kwcharo duita truck gari, Monihar bo kaisa chalokjak, pagri sorjak bobo. Ayang Monindra Das tongna bobo kaisa truck gari rijak. Kok salai tongo, "Hei, tomar truck eidike nao." Ama se Pinaki Das Chaudhary waisa bike twi pa lai thanga. Monihar bai jodi Monindra Das jodi kok salai mankhai, Pinaki bike doi phaikha bo, talka aron kubi aron donlai khani bo. Eibabe sara Tripura o BJP kuno rokom 32 ta seat manage khaikha hai je. A 32 ni bisingo khoroksa mukhyamantri maya khe resign rwkha hai jang tongya aro hai. Teibo montri maya watwi hullai tongo. Ang bai gana asugwi khoroksa borok sao, "Moro jotto musuk ora asuk tongo de." Ari, tam mangko, nwng oborok hamjakhe tong, omoro jotto musuk hai. Morok agin simi khaiya, chwng se agin simi khainai. Ang ma sao, BJP ni onek MLA sapta tinbar jodi suchi yorjak ya khai, himwi je mali hai. A borok jedino Agartala flood wng thanai, thangwi haspatal suchi yorjak mai hwnkhe ayang saka thang yorjagwi nai hai. BJP sorkar 31 ta ni 28 ta phaina tei besi din kwrwi hai. Wanalaijak borok. Aboni bagwi Bubagra sil kothonwi aswk sao. Challenge phaidi samo tong hao. Ang bai nanglainani phaidi. BJP kuno din nanglainani kok salaiya tangwi. Karon Tripura o agami 5 bochor Modi jodi sorkar chalokna hwnkhe Tipra Motha sara kebo sorkar chalogwi manya. Sabra saba Tipra Motha da nangya, Tipra Motha tak som hai. Karai ki karai mangso som tong mano, som jodi kwrwi khe mangso kuno din thokya hai se. Aboni bagwi Bubagra sao thansa roho, 2 mas thansa tongni norok, emon kok wnglai tongo Delhi sorkar bai, oron sorkar kok kok thangdi hai se. Oron sorkar no chwng sakbo nangya, samungbo nangya, kok salai chwng Delhi bai hai se. Modi achuk tongo, Amit Shah achuk tongo. Bubagra ni netritwe Tiprasarokni hamkrai, ang Tripura rajyo watwi watwi wai phainai takhukrok norok nasingwi tongnai. Khoroksa MP tongo. Ang haino bo bisi lok ya hai. Thong singjak mani mic yaphar khe chor, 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 chor lenjo bitik di tongo. Ang onek din ma mo MP no ba. Bui Tiprasani hamkrai bagwi samung tangni hin rohoma ba. Bo ba tamo microphone o Bubagrano kutugwi lenjo wng tongkha omo. Bo Bubagrano challenge khaio. Phaidi, Purbo Tripura o sahos tongkha wngwi bwcha phaidi. Ang ayang bin ma soare buka, abo buka agi. O buka bo siya. Bo ekjon MP. Bini MP tongphuruno ADC o Tipra Motha bini kendro jidi khai. Taklai Bidhan Sabha bo, bo MP tongma pore bo Tipra Mothani MLA Nandita Debbarma hi ang ano hai. Ar ang sao, Bubagra nangya. Chini oroni jottoni slai cherai khoroksa parliament o bwcharibo, a MP 1 lakh vote bai mechenjaknai bo hai. Bos Bubagrano challenge di tong, tang ri babu. Norok agi yango Dhananjay rogo nukna, atka rombo, monai rok rombo hai janga chok tongo. Tiprasa rok bo kom ya gintu. Bolongni tok rom twi se kuk chari chari kaka hinde kaka. Kaka, kaka. Abo kaka sara te ringya. Buai hindi ke hinbai hai. Kaka thangbo kaka, mama thangbo kaka, buaiji thangbo kaka, abo jotono se kaka nugo. Karao phwrwngjak hai. Ar malik no bukheng kaka hinwi phungo hai se, tangwi kuk chanani hai. Omorok bo BJP ni janga chopjak, wansarok janga chopjak, OMP agi khe CPM janga chopjak, tabuk khe BJP ni janga chopjak. O janga o chopjak twtwi no bubagrani birudde ma sao sabo sariba, buini dophani borok. Jodi oro MP ni mai chai tongna hwnkhe, monai jana bising tongma hai phungdi, kaka nungdi, phungda hai se. Je borok ni je se jana bisingo, bo de Tiprasa rokno phiyoknai, Tiprasa rokno phiyok mannai ekmatro Maharaja Pradyut Bikram Manikya. Bo khai jangan phataro birwi tongo, nok nukna hai se, Uttor Maharanipur ya ble, Delhi o ya ble. London o thangwi Tiprasa rok ni somporke thang saikha, ebong tini London ni MP rok porjonto Tiprasa rok bo biyalo klai tong borok siwai. Nwng MP wngwi thaisa kok da sai mankha? Parliament o khwkwra ganorok bo thangwi Delhi thang saio, ADC ni rang ta rohorde. Ang bono swngnani muchungo, ADC no rang bakjak, abo nini nokni rang ya, agami din chukti wngnai kendro sorkar bai, watwi watwi wanai rang ADC o hai se, aphuru nono chwng proshno khainai. Tei masa tongo hai se, abo khe MP ya. Agi o Anil Kapoor ni Nayok cinema ni hai 5 mas da 6 mas montri wnglang khai. Phai khe no waisa bai sapai kha tabuk. Ang ADC ni bupha. Hari? ADC ba agi CM hwnwi khwnao, EM hwnwi khwnao, mote kaisa borom post achai thike ADC ni bupha. Naiba Rampodo Jamatia. Abo bo tak sajai tong kuai se. Je Khristan wngnai rok ST batin thangnai ST certificate man manglak. Ang Rampodo Jamatia no tini sana muchungo. Khristan khainai rok jodi ST batin thangkai, Tripura ni BJP sorkar bai thangnai hai se. Ekdom bai thangnai. Bai kai Bikash Debbarma Khristan, ST batin thangnai hai se. ST seat o bwsai MLA wngjak bini MLA painai. Shukla Charan Noatia, ST seat o bwsai montri wngjak, ST batin thangnai bini bo montri ses. Tarpore tongo Pramod Reang, bobo Khristan, bini bo ST batin thangkai, bobo bini MLA kwrwi wngnai. 31 ta MLA theke tinjon MLA bad thangkai, matro 28 jon tongnai. BJP sorkar to tongo ba. Tao wansarok ni hinjak bo thur daga. Nwng abo sama nage wansugwi sana tongmani. Nijer sorkari to thakto na. Emon babe nwng buphang tankha, buphang saka thingkloi soi ruwa bai buphang jeng bai tano. Buphang jokhon chore klai phuru bohai klai klai ba. Ei holo Rampodo Jamatia. A borok rok buini dophani kok bai tini chirigwi tong. Takhuk tei bukhuk chong. Norok sanan muchungo. Chwng thangnai Bidhan Sabha o agi NC Debbarma IPFT ni MLA no chwng nukha. Khe thulai bai se Bidhan Sabha bising bai. Totra bungwi kher kher taklai bo Rampodo Jamatia chwng thuman nukha. Chwng khe kok salai tongo tangwi Nomonjoi twi kwrwi. Tangwi Ujan Moidano twi kwrwi. Ayang bo khe khuaja khe thui tongnai. Tiprasani bagwi bong kuno interest kwrwi. Tipraland sanai IPFT rok 8 jon MLA phaikha. Tipraland ni kok Bidhan Sabha thang saiya. Chini takhuk Komol ni Kok Tripura channel tong bini aro no sumui tamwi teibo thik rakhai phunuk ka hode. Kai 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 sada kai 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 ya NC Debbarma song thulaijak kai. Ha? Music bai je khna tongwi phunuk ka abo. Kwrwi kha chini yong NC thik kai. Kintu abo ghotona Tipraland dabi tisawi Langta porjonto wngwi nuklai malai liya jabra kanwi ma rwkhaise, aro jabra thepai ma rwkhaise. Tipraland mannan bagwi bwsa sikla ni bupha porjonto suthwng khidari aro Bormura o lama kasukha. Tipraland ni kok thani Bidhan Sabha sa saka saiya. Ar Tipra Mothano ekta party tongo, chini 13 jon MLA chwng saka Greater Tipraland chai. Himmot tongkhai Manik Saha, Ratan Lal Nath, phaidi chwng discuss khaidi, why we need Greater Tipraland? Manik Saha chini mokol nasik rakliya, mwkhang talai chwngno nasik rakliya, kok kwrwi takhukrok, oron montri rok chwngwi Greater Tipraland kok saya phano, Delhi thangwi kaperi chwng Greater Tipraland ni kok salai tongo takhukrok. Ei maso meeting nai, meeting o chukti wngmano, Tiprasani hamari phaimano, tini Tipra Motha sara, bo party Tiprasarok bagwi kok sanai tong, kaisa borok kok saya. Tiprasarok rape khaijago, Agartala chini jubokrok ri dukano jokhon thango, samung tango, beton sannang thangmani, kamchwlwi khulogwi, rod bai bujakma nok nugo. A ghotona tini sara Tripura jo phaio. Bini bagwi se chwng wansarok bo sao. Norok bai chwng tei tongmaliya. Karon norokni naharmung juda, chini naharmung juda. Norok bai chini kuno sotru kwrwi. Chini jaga, chini kok, chini chathai, tongthai, joto norokno bagwi rikha. Tarpore bo chini phikung tini nong rod buman jaga wng thangkha. Chwng manliya. Chwng norokno joli thangya, banchinan bagwi se tini chini Greater Tipraland nango. A kokno se chwng tini chini ma sanai takhuk. Manipur gotona sao. Tam khaijaga nok nukhnai se. 80 jon dangani kok kok da thane. Oro Uttor Gilatoli rogo, Sitakundo rogo agi Jiten Betla hinwi khoroksa borok tongo. Chini boyosni ba chini slai okra borok rok. Norok onek Jiten babuno sinnai tongnai. Ekdom saisto pusto gwnang borok. Tulasigogo Uttor Maharanipurni, Uttor Gilatoli, Dokhin Gilatoli borok rok soronarthini khari bata baporai. Chwng cherai cherai chwng nukha. Soronarthi camp ni police bai rom twlangjago. Tulasigok bazarono twi khani buwai ada mora khe tubjago. A din pogwi da thangwi. Agartala Central Jail chakliya. Tiprasarok romjakmani, a jora Central Jail bwsai tongnani jaga kwrwi kha tabukno, tabuk cherairok abo nukya khai khwnaya kunorok a kokrokno. A Central Jail o twlangwi sara din police rok bai kaphai bujakmani a itihas no pogwi ta thangwi. Amtwi din Tripura rajyo ta phaithung. Abo aboni bagwi se chini Greater Tipraland. Tini Manipuro nukkhna, khoroknwi bwrwino phan tongkhai, police tongkhai, mukhyamantri, police montri tongkhai, kaisa dopha tei kaisa dophano bahai khe nirjaton khlaino nukkhna hai se. A khoroknwi bwrwirokno tamo otyachar khaikha borok sara prithibi tini khorang ma tisa khai se. Amo wngkha BJP. Abo wngkha sotru, a sotruni kok rokno chwng muitu ma khlainai. Tei kaisa kirima chingsa kok, tei boktarok borok mention khaiya, ang khaina sujuk wngkha. Uniform Civil Code, tabuk khwnanai BJP rok boktita rwo, sara desho Uniform Civil Code mangnai thung. Abo ang hai borok, oroni sub zonal chairman hai borok, borok si mano. Kintu jara chini class 5, 6 porijak borok rok, class 8, 9 porijak takhuk sok, a bukhuk sok rok borok Uniform Civil Code bujiglak. Agi Gonomukti Porishod khaiphuru bo chini borok bahai khe thokokjak kha ba. উদ্বাস্তুদের পুনর্বাসন দিতে হবে। Bangla kok bujiya hai se. Bangla kok bujiya khe ba, উদ্বাস্তুদের পুনর্বাসন দিতে হবে khe ba, nong manthai nong no ri rinai hingke ma tongoi. দিতে হবে, দিতে হবে, chini khoroksa sab punarbason rijak bai khai se. Tabuk Tiprasa rok hwnkhe besi maya phano, আমিও কিছু কিছু বাংলা জানি, hinba sana rwbai se. A jora to rwngya hai se. Yang line kolom ma kha wanjwi rok, chwng se buji hai se. Para, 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 দিতে হবে, দিতে হবে। Chini khoroknwi দিতে হবে। Sara Tripura rajyo punarbason rwmang. Buini bwsa supung sibai khai se, chwng khe tongna jaga kwrwi khai se. O Uniform Civil Code bo haino. Uniform Civil Code o sao, kebo wansaya, kebo Tiprasaya, Kebo thuruk nukliya. Desh ekta ek, jotono soman khomota wngnai. Orthat nwng te ST kwrwikha. Nono ST hinwi te nok magna riglak, BPL tonglak, APL tonglak, sara desh ni borok soman wng thanai. Tini je thaching takhuk Komol, chirigwi bo saka, phan soton laina da nok maya khai chwng andolon khainai, andolon khaina phan chini jaga tonglak, Uniform Civil Code khai sipkai. Wansa Tiprasa soman, Bihari Tiprasa soman, Punjabi Tiprasa soman wng thanai. A chini ST facilities no chanan bagwi tini BJP Uniform Civil Code tubuna nai tongo. Moni birudde bo sara desho choba wngnai, chwng hai jara ST, SC, OBC, minority, Muslim, somosto borokrok mili sara desho birat choba wngnai takhukrok. Norok pogwi thangya guna. CAB movement phuru bubagra oro phaikha. CAB movement tamni bagwi wngkha phuru Bangladesh ni borok phainai rokno oro jaga ri manglak. Abono CAB, a CAB ni birudde chwng aphuru bo andolon ma khaikha. Tini chini ha, chini bosongni tongthai chathai seknan bagwi borok sob somoi chesta khlai tongo hai. Bono ma sao, phainai choba, phainai din chini bagwi teibo kwrak wng mano. Kintu bubagra chaitogwi tongo, kok salai tongo, Bharatborsho ni Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri chwngno sao, "Ek mahina, do mahina time de do, Tiprasa rok bagwi hamari chwng tubunan bagwi protishruti boddo." Ar tini oro maiko bwchai sao, Bharatborsho ni Swarashtra Mantri, Pradhan Mantri kok rimani moto, bubagrani kok rimani moto jodi Tiprasa no khomota yapharjakya hwnkhe Tripura hor chwngnai, North East hor chwngnai, chwng aswk tonglak hai se. Chwng Kukiya, chwngno Kuki hinwi ta chongthung hai se. Kuki rok bai Tiprasa rok phero, Meitei rok bai Kuki rok rilaima ta chongne. Chini borok tini London porjonto thang sogwikha. Delhi, Pune, Bangalore, sara prithibi o tini Tiprasa rok joto jaga yarwng kwswngwi Tiprasa, Tiprasa jatni bagwi sanan bagwi tini thangwi sogwikha takhuk. Ang Uttor Maharanipur borok rokno ta chongthung kebo buka hinwi borok bo tini social media bai connected wngwi thangkha. Sara Tripura o kuno ghotona wngkhai 1 second bising Uttor Maharanipur o bo chini chwrai rok tini YouTube ni bising twi nai mankha. Chwng thansa ma tongnai, chwng thansa tongkha de hwnkhe agami din chini hao chini khomota tei se kiphilwi phainai bubagrani netritwe hai. Onek borok sao, 50 shotangso aswk no ba wngkhai le nini guna apotti to tongba. Wngna se wng tongkha bwlai se, bahai khe wngnai. Wansa bole 70 jon, Tiprasa bole 30 jon. Are 30 jon Tiprasa khoroksa bai no kaisa kendro wngnai ta. Borok khe tinjon bai wngnai, chwng khoroksa bai wngnai. Sikkim o jodi Sikkimese rokni bagwi 22 ta seat reserve borokni. Ar borok tongo matro 18% borok, 18% borok bagwi 40 ta Bidhan Sabha kendro jodi 22 ta reserve wng mano khe, chini mo ha o hao 30 ta asong chini bagwi reserve wng mano, abo bubagra netritwe no nai no nai tongo. BJP chwngno phai phemloknai, rang bedoknai, rango da chwng khlainai, daily potrika khulok kai nugo. Tipra Mothani pachjon MDC phai tongo, bumung sadi hwnkhe feeling sai maya. Tipra Mothani pachjon ani bumung porjonto phaikha. Animesh Debbarma dol boltwi BJP hapnai. Ami BJP ke bolchi, ha tol wng thangmano Animesh Debbarma BJP hai bodol thangla khai. Ha tol wng mano to Bible o Noani swijak watwi wamang wamano romwi tol wng le record khaina to Animesh Debbarma nogo se singka tongan ba BJP Animesh Debbarma thangla omo guarantee khai. Eibabe chini borokno borok bwkha belrina chesta khaio. Kintu Maharaja o buphango phol khakdi hin rohor phuru sida mahantwi mahantwi jaga sogwi kha, kintu khobordar norok o buphangno disturb ta khai tamo. Abono chanai nan bagwi tola o kubui phailai kitta bubagrano Bupagri naigra, amtwi ta khai de. Ekdom phol khakna jora thang sogwi kha. Kok mani de, Tiprasa thansa tong de, a bwthai Maharaja khagwi Tiprasa no chari phainai. Abo tei bisi kwrwi. Ang kwbang kok saliya. 6ta baji kha, bwrwi rok oro tongwi no wak tongmani khorang khwnajago. Hasing bwrwi khoroksa ai khaio. Tar bini a wak ada rijak ya, abo wak tungjak bo khwnao. A tok rok chetru metru titru abo khwnai tong borok. Norokno ang disturb khai aboni bagwi. Uttor Maharanipur ni chini jara luajinai Tipra Mothani takhuk chongma sao dibor khiring khiring jonosabha khainai bwrwi rok wak chokna bagwi nogo phainai. Sal tongsani no chwngbo gonda kaisa se boktwita ri manani a poribesh twi ma khainai. Belai belai jotono belai hambai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.